Amanta Debata, parasi roha jala pardenggan basa i, na mangalehon hian di hita, marpungu di bagasan tingki na on. Raja nami, Raja Nampulu, didok tu na ni ompunta sijolo-jolo tubu, tuan parnadudu manungkun pasahathon i. Adat na pinungka ni ompunta na parjolo i, paihut-ihuton di hita generasi na pudi. I ma nuaeng raja nami na masa di hami. Ia pola roha nami do, roha nami do, roha nami do, hamu songon hula-hula nami, di humalabuti hamu do ro mandapothon hami. Dung sahat boa-boa nami tu hamu, naung dialap Tuhanta, ama na hinaholongan ni roha nami, na tahaholongi, i ma helamuna raja nami, laos songon i ma nang di hamu tulang nami. Raja nami, hupajolo hupataon dison molo na masa di hami pamoruonmuna Raja Sipangkon na pitu ngolu di dua parserahan on, nang di bona ni pasuhut nami. Molo tung masa na songon on manang na ama pe dohot ina na jumolo, anggo saput dohot tujung sai sian pula-pula do luatni. I do na masa di hami raja nami. Baen na parbatu patis ena paradidikki on. Di na pinamasa ni Tuhanta di hami parsirangan di na nialapna ama na holong ni roha nami. Tung mansai borat situtu do roha nami nian di borat ni sitaonon na pasahat Tuhanta. Laos on ma raja nami, mangido panuturion hami tu hamu asa tuturi hamu hami. Ala ni borat ni sitaonon sipata ndang huboto hami mangkatahon manang sitaonon nami, alai tuturi hamu ma hami raja nami. Alai asa ummura hami tuturanmuna raja nami. Marpangidoan ma jo hami, parjolo ma jo didahahon pe do jolo nami, jujur ngolu ni ama nami naung gistang di tonga ni bagas. Partingkian hupasahat hami manjahahon jujur ngolu. Jadi mauliate ma hita nang di hamu hula-hula nami dohot tulang nami. Dison hujaha hami ma barita jujur ngolu ni abang nami. I ma ompung nami Sintua Jonathan Napitupulu boru Sirait. Anakna i ma Sintua B. Napitupulu mangalap boru Sirait. On ma natoras ni abang nami on, ama nami on, na boru on. Ingkon i na paduahon i ma Matias Napitupulu boru Siagian. Gabe do. Anggo bapauda nami on raja nami. Nang na patoluhon i ma Hinsa Napitupulu na mangalap boru ni raja i boru Panggabean. Tong do gabe bapa nami on. Na paopathon i ma Pahat Napitupulu na mangalap boru Siregar. Tong do gabe bapa nami on. Jadi sian bapa nami Sintua B. Napitupulu na mangalap boru Sirait. Lima ma na marhahaanggi, i ma na parjolo abang nami Parlindungan Napitupulu na mangalap boru ni raja i boru Panjaitan, dison do nasida. Ingkon i abang Purba Luhut Napitupulu na hinan na mangalap boru ni raja i boru Garuda. Ingkon i patoluhon i ma Rismat Tuan Napitupulu, i ma na taadop i sadari on, buat di paran borngin on, na mangalap boru Nadeak. Ingkon i na paopathon i ma Meri boru Napitupulu na marhamulian tu amangboru nami Guntur. Duana naung hinan na laho nasida. Ingkon i ito na palimahon i ma Eli Sondang Junior boru Napitupulu na hinan na marhamulian tu amangboru nami marga Guntur. Ingkon i na paonomhon i ma Lorita Saner boru Napitupulu na marhamulian tu amangboru nami marga Sinambela. Jadi anggo abang on mangido pasupasu ma di tanggal 10 September 1990. Jadi tolu ma ibasahon dakdanak tu abang nami on. I ma tolu boru. Na parjolo i ma Catherine Jonathan Iglesias. Oh, parjolo i ma Marlina Agustina Gunda Pitupulu, na dialap laenami Alberto Ethan Malasi marga Tambunan. Ingkon i boru na paduahon i ma Iren Sulitsia Gunda Pitupulu. Ndang na marhite i. Na patoluhon i ma Claudia Natalia Gunda Pitupulu. Tong do ndang marhite i. Jadi dua dope boru nami anak ni abang nami on na so marhite i. Mangido ma hami tu hamu hulahula nami dohot tulang nami. Asa dok hamu di bagasan tangiangmuna. Asa sai ro ma angka na gabe tu nasida. Boti ma. Jadi mauliate ma di hamu paidua ni suhut nami naung manjahahon jujur ngolu ni damang natuatuanta naung gestang di tonga ni bagas naung nialap ni Tuhanta. I ma dipatorang hamuna, tubu ma damang on tanggal 13 Februari 1959. Marhasohotan ma damang on tanggal 10 September 1990, i ma na mangalap dainang Nurbaya boru Nadeak, i ma na mangkabaluhon nuaeng. Dibasabasahon Tuhanta do di amanami on tolu boru. Boru na parjolo na margoar Marlina Agustina boru Napitupulu, na hupahuta hami tu anak ni amangboru nami Jonathan Ignatius Tambunan. Dibasabasahon Tuhanta di nasida sada pahompu na margoar Alberto Ethan Malati Tambunan. On ma pahompu ni damang on dohot dainang on. Na paduahon Doktor Irene Silinsia boru Napitupulu, boru ndang marhasohotan dope. Claudia Napitupulu boru Napitupulu, ndang marhasohotan dope, raja nami. Molo tung songon i ma songon jujur ngolu ni amanami on secara singkat. Marpamuati ma rohamuna. Pos paiduan nami, molo di acara marsogot hupadehan hami pe jujur ngolu on muse nari di na jahahonon nami di acara na mangihut. I ma elekelek nami, raja nami. I ma na pinamasa ni Tuhanta tu hami. Songon na masa di paradaton na masa di huta nami, na parjolo sipatalason nami tu hamu hulahula nami, tulang nami, bona tulang nami dohot tulang rorobot nami, hulahula nami, hulahula na marhahamaranggi dohot tu hamuna. Molo na masa na songon on di hami, manang na ama pe manang na ina jumolo monding, sai sian hulahula do saput dohot tutu. I ma na parjolo, raja nami, do na las hata, ala nunga dijalo natuatua nami on anggo tumpal hasangapon di gelar di hajolmaon marpahompu ompu ni Siarui. Disangkap roha nami ma ulaonta di ulaon patupaonta ma ulaon sari matua ma, raja nami. Jadi i ma elekelek nami, jadi di ulaon saur matua, jadi marsogot. Pos do paiduan nami, hona dan nang berlawakan na masa di huta nami, dohot ulaon hami di huta parserahan on. Sai matua sian hulahula do saput dohot ujung sari matua. I ma na parjolo pasahat hami tu hamuna hulahula nami dohot tulang nami. Mauliate. Mauliate amangboru, alai ida masih ada amangboru da. Olo. Nangkin di jujur ngolu i songon na songon i di hami na urutanna. Tarlumobi sian bona tulang, tulang. Alani amangboru, istilahna sahat tu tulang rorobot, bona ni anak orang itu. Oke, kumaha do? Alani amangboru mangido hami na tu ari marsogot. Sama Allah. Sadang ma do, kenapa dia amangboru? Kenapa dia amangboru lagi di kota mo sian hulahula ma. Saput dohot amangboru. Hami hulahulamu, solu do na, hami hulahulamu, hami solu hami, i solumu, i solumu. Mauliate ma raja nami. Alai amangboru, nang solu hamu na pisah kami, pisah kami. Ala sada do hami amangboru, hami pahompu nami. Dulu na, nama. nami. Hupasahat ma jo mangalusi tu hahami parboru nami amangboru. Na uli, Tulang. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Tangkas do huta i huta di jujur ngolu. Bere nami parjolo. Ima pahompu jala ulaonta tu ari marsogot ulaon sarimatua. Olo ma tulang. Dihatahon songon amangboru nami nangkin, ia ulos. Ima ulos tujung dohot ulos saput sian anggi parhundul nami Raja Nadeak. Didok roha nami nian amangboru, ala dison do hami tulang, karena pola manggulu nian hami di angka sangkap. Molo disian pangidoan nami nian amangboru. Sian hami ma nian. Antar songon i ma pangidoan nami, marpangidoan do hami amangboru da. Jadi mauliate ma di hamuna tulang nami Raja Sirait. Toho do i, huhilala hami do holongmuna i raja nami, tulang nami. Alai raja nami, molo huhatahon nangkin, tuat pernah dulu marungkun tu Salabundi, adat na pinungka ni angka ompunta na parjolo i, ima parjolo-jolonta generasi na ompu. Molo di hami raja nami, pasai sian hulahula do i buat ni. Alai toho, molo adong di luat manutup nasi, rupani sai adong do hata na mandok. Songon bere nami on, ro do tulangna, laho patorpatorpana ninna. Alai ima na masa raja nami. Gomos do paidoon nami, ndang pola masipatu hami, naung pangkatai hami sian angka pamboruonmuna, nang di angka ulaulaon sibutuhon nami. Tung uli ma rohamu tulang nami, molo hamu tulang nami, hulahula ni damang ma hamu raja nami. Jadi na denggan i nga dibaen hamu tu ama nami dohot tu ina nami di parrohana maninggalhon hami di portibi on. Sonari sahat ma tu hami, ima tu ama nami on, tong do marpangidoan hami, pahulahula nami mandaan na laho mangulahon paradaton na gok tu ama nami di tingki on. Ima elek-elek nami raja nami. Jadi sekaligus asa huhatahon annon, pasti huhadir ama. Ala bohi ni ulaon di hita sarimatua dope raja nami, ndang tarjalo hami dope ulos sonong. Tung pe annon eme tungkir i do singkat boras na pir singkat ni eme tungkir bonamuna dohot angka tangiang, dohot angka pasupasu marhite angka tangiangmuna tu Debata, ima na gabe holong di hami angka pamboruonmuna. Ima elek-elek nami, mauliate. Jadi mauliate ma di hamu raja nami, boru nami Napitupulu. Nunga tangkas i do na masa paradaton di hamu raja Napitupulu. Olo ma tulang. Jadi molo sian hami tulang, dia sibaen na uli, dia sibaen las ni rohamu amangboru, ima sude holong na sude. Songon i ma sian hami tulangmuna Raja Sirait. Boti na pinasahat ma tu anggi pangkon. Jadi, maksudnya,